Poème numéro 293. Monsieur le secret. Le long d'une rue sans nom, aux abois, vêtu d'un chapeau et manteau noir, erre, désemparé, sieur le secret. À voir ses yeux fuyants, vérités et lois, son dos ployant sous la honte chaque soir, il ressemble à un croque-mort, impassible et discret. Pour cacher son teint livide, il s'est poudré de colorés remords à même ses deux joues. Et sa bouche est cousue avec maints fils d'or. Car, mutique par vocation, a toujours cadré ses moindres faits et gestes, accablé par le joug des peurs d'être trahi, il fuit les gens de tous bords. Il a la mine triste et l'air défait des êtres déchus, hantés par leurs fautes qui n'attendent de l'autre nulle pitié, aucune compassion ou connivence. Apatride, privé de toute attache, sûr d'être fichu, il cache le passé sous un masque de faux apôtre, ne quémandant plus rien, frappé de déchéance. Risible destin d'un air désenchanté, à toujours tenir son cœur au bout d'une laisse, on dirait un paria, avec comme seul ami au fil de chaque jour, un chat honteux et banni, qui le suivrait sans fin. Poème écrit par Philippe Parot entre le 10 et le 11 septembre 2017.